Aram laga he Isor ke thanks kobole diye de. Aram naha khan la tu naloi de. Kiman sal hoise bikha tu? 4 years. Doctor te bisi jaise? Aram nohoi na? Dimapur na Kohima? Dimapur. Uthai sabi to icha hat. Praise the Lord. Isor ke thanks dibi, apni ki kobole mon ase? Isor ke thanks di ase. Ki bimar koise doctor khan tu? Rusi la bimar. Sabi, 4 sal hoise tai. Aji to sob bikha la bimar bonai ase de. Sob sabi, line ase. Icha sobse tai first bhal hoise de. Icha he ase tai tu. Itu khan hole tu apni pra sob age aha khan ase de, sabi. Kun mon phot dorja khulibo, ite phot healing pai de. Kuchu pata nisna pani bhijaile bi na bhije na, eneka tu deri bhal hoi de. Ekdom nijor na biswas na, sob manu bhal hobole nohoi. Isor nam pra bhal hoise kobi. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Dimapur pra na jabo paribo. Sob asis pabi, tai 4 sal hoise, hat uthabo napare koise, icha tu ekdom tai la mota tok bi khushi paise, hat uthabo parise koise. Bishi khushi. Sob blessing asis pabi, moi la channel sa khan, itu ama tu khushi pra jai ase. Bhal pra jabi de. Thik ase. Sabi, bhal hoise. Bhal hoise de, tai tu hat bi uthabo napare koise first time ne tu. Icha tu uthabo pari kene jai ase. Itu la bimar he bisi ahe de. Dawai bisi na khabi. Dawai bisi kha khan na, itu khan sob biya hoi jai to. 5 minute lagabi. 1 second pra tu action na lobo. Sabi, bisi healing pai ni ase de. Icha ete boha manu bi. Hoi. Eta ao. Haraise na hara na apni la bimar to? Phale ahibi. Kiman din hoise bikha tu? Etu bikha tu 4 din, 5 din hoise. 4 din? 5 din nisna. 5 din. Praise the Lord, praise the Lord, buhibi to. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. 4 din, 5 din hoise koa? Dawai bisi kora nai? Dawai to olop khai thaise, duita. Painkiller. Aram nohoi na? Isa to kine ase? Dawai khoa bhal na, Jisu ke loa bhal ase? Check kuribi to. Aram hoise na? Praise the Lord. Itu Sunday testimony kobo na nakobo? Girja jabo na? Sabi, girja na jawa pra bi Satan ahe to. Apni itu sal kiman bar girja jaise? Ja nai na ekbar bi? Hodai girja jabi, de. Aru Isor ke thanks dibi. Aru itu nakhabi aji pra tu, de. Modu aru ki khai? Biri. Itu charibi. Jisu la atma pra icha chuise to. Ar nakhabo moi murile bi modu aru biri to kole. Icha hai na, itu bimar to icha hataise. Thus, in the name of Jesus. Amen. Check kuri sabi. Ekta tu, ha. Bhal hoise na? Jabo paribo. Tai 4 din hoise. Pura komor tera hoine ahise phujir bi. Moi ke kotha kora bi choku he khulibo napare. Etia tu choku dangor dangor hoise duita bi. Sabi. Age te choku khulibo napare, bisi bikhai ene. Etia tu harai. Pet bi bikhai na age te tu. Etia pet tu kene ase, ase na nai? Bhal hoise na? Biswas khane bhal hoi de. Girja hodai jabo lage, fasting bisi kuribo lage. Na? Tai tu 2-3 sal girja bi naja bi hoi jai koi. Girja naja, pratna nakora lote Satan bisi dore, de. Bisi khushi ase, bhal pra jabi, de. Aru Isor ke thanks dibi, itu Sunday na testimony kobi, de. Bisi khushi ase. Praise the Lord kobi. Thank you, Jesus. Sob asis pabi. Kun jaga pra ahise? Jalukie Town na? Christian ase to na? Bhal pra testimony dibi, Isor ke aru blessing lobi church te jai kene de. Itu hoile itu bimar to aji pra bhal hoise. Praise the Lord. Kiman sai ase, itu channel sob asis pabi. Thank you, Jesus. Amen.